Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor kaham mini khairokma ham zakma paiflaya. So tini live phailia reason ke network hamyani bagai kaham ke khorang srai nya so norok khananai rok bahino interesting nya. So short video live phaya phana norok no magnang khlaina musunya chungjo to no kaitor ni kogo mangse. Keseng lai kuplong anglai tongnani nango abni bagino oke tini je bible study wo serang lai mani abni just short ke anorong thani wo yafana muchungo 1 Thessalonians oke Paul suihor mani wo serang sakai tamotong oke chapter 1 ni verse 8 o belai keno tamnai nangkuk mani bible verse aro sijak tongo tamo the Lord is ringing out you hunisaw. Okay, the word of the Lord. Okay, the word of the Lord is ringing out from you to people everywhere hunisaw. Okay, nadi Thessalonians ro Kaitor asake kuplong angka Kaitor ni kok mangse pungui tong siuborong ni bukugo tomungo okay lifestyle lo bebagono tangin male Kaitor asaki important ni langmo bini aroni je sung phayo okay abo se bobai salai haksa langai tongmani haine hai Jisu Christ phai kathai man pika thansang pika haka a khatung khaza babu bai chalai tongmani haine babu nokhong phai pika abo Thessalonians ro kaham ke buji shoka abon bagai ni boroni bukugo tamo kaitoni ko tomungo kaitoni ko okay lifestyle lo kaitoni ko bebagono kaitor simise lobjagi tongshiwo. Hallelujah. Praise the Lord. Obo nini ani langmao nango. Yes, sengsani kabamo samung humung tongo. Kabamo samung klayu. Kaham, but bo korang sini langmao sini bukugo tomongo ongkona nangnai male. Jisu Kristo ni mung, kaito ni kok kotoma kaham. Okay, aslaizak mung koga hamari ganang kok. Aham sajak keplai okok oktomong kaham mangsa sini oroni ongkona ni nangnai. Amen. Hallelujah. Aboni pore tam nong nai di verse 9 nogo. How you turn away from idols to serve the living and true God niso. Okay, takjak matai no khulomoi leng prara lai thimung phasingo thangi tongmani. Sabo Thessalonians ro. Not only Thessalonians kabangmal dokoro. Okay, piaba Thessalonians ro ko tamungka a takjak ni ongkhori phaikyani so. Okay. Tang malak kethang chini kaitor ka kethang takjago yabo soi kethang a kethango sokpai mani bagai takjak no yakare rekha pheba lots of Christians kabang Christian hanjak nai rokbo Jisu ni photo po Jisu ni cross po khlai okay kholom lai satrai sok lai okay tamnai a idols haikawa takjago kifilai tonglai girja nok bising rogo okay kaitor nai tongma thanglai Kaitor tei a photo bo krikya cross bo krikya tei girja nago bo krikya bo boro tabuk nini ani bisungo se hallelujah tang hemale bo takjak nung bai angbai takmani aro tongya bo bai thang takmani aro stongo abo bai thang takmani abo sabu male nung angse aboni bagino we are the temple of God nung ang sang kaitor ni mondir se hallelujah praise the Lord so aboni bagino teitam nong nai di oba haike soi selaijak mung phaimani bagai boroni tabu khatungma kaisano naisingma kaisano okay looking forward to the coming of God's son is from heaven Jisu Kristo phaipinai abona saiman mani bagai naisingma tabuk tamo Jisu Kristo no se khatungma tabu biang phaising Jisu Kristo ni phaising se okay belai khena tong thomung biang phaising Jisu ni Kristo ni phaising mangse kung borok rang phaiteng dalal ma tangteng gari phaiteng abona naising layo but am painai ja abona tui nang asak hedek tangdi ab mani bo maya bo no problem but Jisu Kristo phaipro karja gyangna nangnai Jisu Kristo phaipro boy baksa thana nangnai obviously important ko hallelujah so faidi sing belai kena tong thogui khatung khajake tamo Jisu Kristo no mangsa naising layana abon bagi tamna kaitoni kok nang tangle tia bofro nang ke tongi manna hinmale jepro kaitoni kok nin thani koplo bofro nang poitu bai khatung khajake khasrangi tong thogui nang naisingui tia ka tong manna hinmale jepro kaitoni kok koplo hallelujah abon bagi daily kaitoni kok the word of God hallelujah abo chung nango the next tamno who has rescued us from the terror of the coming
the judgment ni so tangi sing Jesu Christ no nai sing nai tangi sing asuk bono mang khatong itong nai tangi sing bini phasing mang sakbe dok nai because Jesu Christ cross thimani bai te kathangi thangi ba samani bai thimung chini bagai krikha judgment te krikha bosi ni bagai krikha thimung ni bagai a honi kundo ni bagai a molbrom ni thimung ni bagai chini bagai judgment krikha thimung krikha okay tangla Jesu Christ thansang borok ka talangka okay kaham ungsuka hamya krikha Christ ni nuku Christ bai thansang kaiton nuku ni borok langma bijabasi ni mungsi jaka amai khasrang jare khatong thokjak nai semi se tabo hallelujah praise the Lord says tai sing tamnok chini bagai judgment tongo hyper a judgment thimung ni bagai ya sokka ni bagai si motok ni bagai si amon bagai kafradi bobo hayo kothama kaham ni bagai tomong kahamo okay kaitoni kok satini wo okay te khoroksano tamnai kothama kam toni rithini wo a samung kahamo sang belai khir englai thai okay rangaji lainani kemo dalanok tanglai amon nangu chini bagai nangyangya but abo asik important ya abo painai jat abo chini bagai asik matter kotor ya haka asik nangkukmani tamo Jesu Christ se mo thangjak mung lama sabo Jesu Christ se okay kaitor bahine thangjak na lama sabo Jesu Christ se borok ketangna lama sabo Jesu Christ se hamini yakni yogoi tong lama sabo Jesu Christ se genang Jesu Christ se apuni bagino nangkukmani tabo Jesu Christ se hallelujah praise the Lord je nangmano pila receive khlaigeri apuni yagulo je nangmani bebag edang nai ambagino elambago sadak tong kaitoni hani bagasi wan sugrati titam nangni abahini edangi thangna hini sao hallelujah kaito kaham mini khairukma hamjakma paiflaya amen